Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi ya dengan channel kita Sama Astu ya. Dan pada malam hari ini aku mau mijet Mas, apa namanya? Mas Galih ya. Mas Galih ini batuk-batuk dan masuk angin ya dari kemarin ya. Mudah-mudahan setelah dipijat langsung sembuh ya. Ntar aku mau kerokin juga ya. Keringat dingin ya. Dan oke lah. Jadi klarifikasi tentang video Aki ya. Video Aki ini adalah tujuannya hanyalah memperkenalkan pijat tradisional asal Jawa Tengah ya. Asli wong Jawa Tengah ya. Ya udah turun temurun ya, pijat urut ya kayak gini ya. Jadi untuk yang menonton video Aki, berkomentarlah sesuai dengan pedoman komunitas YouTube ya. Jadi kalau pijat urut itu ya terbuka ya kayak gini ya. Jadi minta tolong kepada penonton video Aki, berkomentarlah sesuai dengan pedoman YouTube ya. Dan di dalam video ini tidaklah mengandung ataupun bertujuan pornografi dan porno aksi ya. Dan pemijatan Aki adalah mutlak pijat urut tradisional ya. Ya, ini perlu diklarifikasi ya. Dan tujuan Aki hanyalah untuk menolong sesama ya. Dan tarifnya pun nggak dipatok ya. Tarifnya itu seikhlasnya ya. Oke, apabila video-video Aki bermanfaat, jangan lupa di like, di komen, dan di subscribe. Diucapkan salam sehat selalu. Ini mau dikerok-kerok dulu ya, masuk angin.
Gua ora keri. Ya. Gua ora keri ya. Mana? Hati-hati. Ada siapa? Ya, kok arep dolan ring. Royal. Kalau tambuhan dari segepan dan tiga orang. Iya. Hah? Gue, apa nih? Gue, buang banget kok. Terus lah. Nah, bener kan? Meriang gara-gara apa? Nih gue. Ya iya Indonesia menang Jordan kok. Jordan main Pak. Jordan main. Orang kira singa, udah terluka malah ngamuk. Udah luka ngamuk loh. Kok Jordan kok ini bro. Wih, ayahku, Cici, Cici, anjay, ayahku. Ya Mbak, sudah tutup Mbak. Ayahku bro. Tahu tuh ayamnya apa sih? Gue juga sih banjir, emang gue pengangguran. Gue ngapain telepon lo kagak on telepon cuma satu anjir. Enggak. Langsung gimana telepon? Beda kayak pijat, namanya diguru. Kalau jadi video itu durasinya kurang panjang. Ini terakhir. Kok orang kali kok? Orang kali kok? Kita makan dulu ya. Makan dulu ya. Susu cair lah, susu cair pun untuk mengurangi asam. Sebutnya asu. Ntar video call nggak kelihatan mukanya gimana? Ah iya. Suruh video call sama tembok. Anjir. Diunti anjir. Ya diunti kasihan. Video call sama tembok. Apaan sih? Ya ini Pak bikin gambar aja kalau Ya iyalah, apalagi ngapain? yang dilihat langit-langit. Iya, ngapain video call liatinnya langit sama tembok? Dipijat, diurut, diterapi. Oh, Dia kalau rapi,
Tak buat apa? Ngapain dong main mah cepat. Naro usaha kalau tato picit lah. Picit tengkoraki tangan itu ke Ini mau berarti. Ya ini beli di pertak. Lebay ya. anjing nih. Lebay. Kagak lepai anjir. Emang beli ansu. Kayak sakit ya kagak belinya itu nggak bisa bedaan. Ya lo sini berpijat anjir. Banyak setengah anjir, baru doang. Gila banget ini. Orang Oh ya, orang para salah. biasa acting Astagfirullahaladzim. apa mbak? Ya kita nak angin guber dari mata itu kejeduk tadi kan kalau nggak buat. Apa? Oh geng, menurut sini kena angin, lalu mundur langsung kejeduk. Pak! Pak! Sakit kan? Dulu sakit kan gitu, dari kan sakit. Alisnya tebel. Saya kalau lihat saya udah nggak mau saya takut. Saya kan kalau peluk-peluk gitu makan dari orang takut. Anjir lah. Ya cek acting duit ini kan bisa lah main di sinetron Azab. Ini yang kena Azab. Azab penjual nasi padang gitu kan di tingkat hidupnya. Pakai daging iya, kecil lanjut otak gue. Ada Jadi ini zaman lama wajib kita putih, kami yang kerja bangunan, diusir sama anak-anak ini. Ini adalah jenis negara itu. Kalau Madura pernah ini. Seperti ini di Madura mobil pakai taruh lah. Nanti daerah gimana pek? Madura pek. Mobilnya pek. Kene bae langsung dadi keton ekspresine. Ngorong-ngorong keton ekspresine iki. Tripode angel nemen ya. Wih, mudun-mudun bae. Gon. Jangan lupa subscribe ya, like, comment, dan share. Jeneng channelnya apa Pak? Kira tetap es. Apa? Kira tetap es. Tuh cari Kira Sitam SU. Ntar diupload. Insya Allah bisa diupload. Apa upload? Upload. Iya anjir. Tutorial Bisa. emang nggak ada di YouTube banyak fitur-fitur ya yang plus tetap ada lah. Ini yang urut tradisional pakai batu. Udah cari, jangan lupa subscribe, like, dan komen, di share videonya. Apanya? Ya udah, mati sekarang aja. Apa? Emang HP-nya ngedrop? Gitu. Emang HP-nya ngedrop anjir? Ditanya. Orang yang video call bilang banget.
Jangan pengen drop cowok. Dicas ya. Males ya udah gak usah punya HP. Gak bisa dapat aja. Lanjut. So, dicas HP-nya. Ya udah. Diopol yang kelihatan tangannya itu. Nyong ganteng bar, nyong ganteng ya pak. Nah kameranya, nah filternya. Ntar kena solar kuning. Tangan. Mas. Waduh, mau di kafe?
Lima. Balik. Kalau biasa aja lah kalau Iya, ngapain video call suruh lihat tembok. kita aja tuh ada di depan. Kayak kuntilanak Neng. Kayak Kita kuntilanak. sudah dikerok. Susunya dikerok. Kuntilanak. Apa ngepol? Susunya dikerok. Si cicok. Ini ngumpet tetangga. Susunya dikerok. Apa ngepol? Iya. Itu. Susu dikerok. Gak ada, udah ditutup, udah hampir. Lagi tidur kasusnya tuh. Aduh enggak, Dia sampai. lagi terus ya anjir. Dibeli sisanya aja lah. Lagi kita bisa lurus penting orang yang tangnya pak. Ini kan pengen ngulung dong. Ya udah. Kalau sana Tahu. kalau bulan, Orang bisa sekali ya. mana dipijet. Ya sembalik lah kan nekuk kayak ini pergelangan ya. Kalau dikasih mau. Kan modun gini. Iya, orang dibalut. Dibalut, mana kalau dibalut terus setengah laptop. Ya iya kan orang jirat. Mau naik kok. Kan sebenarnya nih, mana gitu. Ya ada di Anda punya paketan enggak sih kok terus apa sinyalnya? Punya tapi cuma tinggal paket WhatsApp doang. Pantesan duduk-duduk mulu. Apanya enggak? Tengah orang bakal tengah di tengah mau. Orang dan emang gak punya paketan dianya, gak punya paketan makanya duduk mulu pak.
itu rumahnya ke temen. Gua udah kuat banget. Berapa? Raporan susu kering banget anjir. Nih, Cok. Tetek gue diurut, Cok. Katanya ya, dirut. Dirut apa lah? Tuh, kapan dah wis? Dapat. Tetek diurut. Kok tetek ku tambah gede, Bang? Kecok. Anjing yang dicueki kepatannya lah. Cok. Anjir tidur, Bang. Tuh. Tanda. Ada tanda. Macam-macam ini. Awas. Bas. Buang. Tariknya bas. Buang. Anjir lagi matiin tak sakit dulu. Miring kan? Relax ya. Iya, Pak. Bau sih, Pak. Iya, Mas. Sebelah aja. Ada mau semuanya dia. Bisa mau nih. Hah? Nah, bro, penak apa lah? Enak. Angger moni ke penak ya dong. Angger moni ke penak. Angger moni.
Hah? Rizwan. Yang gue sama Rizwan. Yang benar jual. Jadi sama. Ini naik itu. Gue anak ini naik itu. Aku juga itu. Wayang Thailand karena goblok. Wah, terus buru. Takut Thailand, takut. Tuh, larang Ora. Lemas. Nah, wis deh, priwe, penak ora? Hah? Bisa beneran hanya Prabu. Penak ya. Oke, apabila video-video aku bermanfaat, jangan lupa like, komen, dan subscribe ya ke channelnya Akid, dan berkomentarlah sesuai dengan pedoman kami ataupun pedoman YouTube ya. Oke, akhiri balik lagi dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat selalu.